is a kirtanam written by Swami Sadashiva Brahmendra. The piece describes the majestic beauty of the goddess Ganga and her ability to wash away sins and the burdens of the mortal world. The piece also details the origin story of Ganga's presence on earth. It is said, during Vishnu's incarnation as Vamana, the dwarf, he asks the demon king Bali for just 3 steps of land. Vamana reveals himself as a celestial being and takes a form so large that with his first step he covers the entire earth, ending the demon king's rule. With his second step he covers the heavens. Brahma washes Vamana's foot, and from that water Ganga is born. She falls to the earth and is so powerful that she might flood all the lands. Shiva catches her in his hair and gently guides her to flow slowly to the earth, forming the river Ganga. In Ragam Hamsadwani, Talam Adi. Choreography by Guru Srimati Nirmala Nagaraj. Group choreography by Samarpana Classical Arts. देवी सुरेश्वरी भगवती गंगे त्रिभुवनकारिणी तरल तरंगे शंकर मौली बिहारिणी विमले मम मति रास्ता तव पद कमले तव पद कमले कमले तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय ದಿಂಗಿಣ್ಣ ತೋಂ ನದ್ದೀಂ ತದ್ದೀಂ ತದಿಗಿಣ್ಣ ತೋಂ ತ ನದೀಂ ತದ್ದೀಂ ತದೀಂ ಗಿಣ್ಣ ತೋಂ ನದೀಂ ತದೀಂ ತದಿಗಿಣ್ಣ ತೋಂ ತ ನದೀಂ ತದೀಂ ತದೀಂ ಗಿಣ್ಣ ತೋಂ ನದೀಂ ತತಕದೀಂ ತಕಿಟ್ಟ ತಕ ನದೀಂ ತತ್ತಾಂ ಕಿಡತಕ ಧರಿಗಿಡತೋಂ ಧರಿಗಿಡತೋಂ ನದೀಂ ತತ್ತಾಂ ಕಿಡತಕ ಧರಿಗಿಡತೋಂ ಧರಿಗಿಡತೋಂ ನದೀಂ ತತ್ತಾಂ ತ ಧರಿಗಿಡತೋಂ ಧರಿಗಿಡತೋಂ तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय जय तुंगतरंगे गंगे जय जय तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय जय
गंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय जय तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे जय जय तुंगतरंगे गंगे कमल भवांड करंड पवित्रे बहुविध बंधन चेतलवित्रे कमल भवांड करंड पवित्रे बहुविध बंधन चेतलवित्रे बहुविध बंधन चेतलवित्रे कमल भवांड करंड पवित्रे बहुविध बंधन चेतलवित्रे कमल भवांड करंड पवित्रे बहुविध बंधन चेतलवित्रे सा गरी रि ग प ग रि प स नि रि सा नि ग रि रि नि रि प प ग गरी रि ग प ग रि प स नि रि सा नि प ग सा नि प ग रि नि प ग रि नि प ग रि स ग रि प ग रि स रि नि प ग रि ग स नि प ग रि ग प नि प ग प नि स नि ग रि स नि प रि सा नि प ग रि ग प नि रि तुंगतरंगे गंगे जय तुंगतरंगे गंगे गंगे दूरीकृत जन पाप समूहे पूरित कच्छप उच्चग्राहे दूरीकृत जन पाप समूहे पूरित कच्छप उच्चग्राहे परमहंस गुरु भणित चरित्रे
ni pa ga ri ga sa ni pa ga ri ga pa ni pa ga pa ni sa ni ga ri sa ni pa ga ri ga pa ni ri tunga tarange gange jaya tunga tarange gange jaya tunga tarange gange jaya jaya tunga tarange gange jaya jaya tunga tarange gange